Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! Vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen.